Jotono Bukra Jisu Kristo nung bay lam soko kaito tungno jora kamaro pika mane koktai no sreng nak ne ke padi senglan iskan suri layana Bukra kaito no hambay rawo nung suno o jora kamas nambai ropika ini katang kokrok no sreng nani tebo wansok nani bagai bay kaito no hambay nung suno chubadi ini katang koktai rok no srai ke pusi manani teo tini wakai to nung matang mani kok no seng ti wansok layana seng mani sing pai thak jora nini polawai kobol padi nei Bukra Jisu nung bay suri sana amen ke tini ang nirok bay salai nani musuk mani ke salvation ba matang jak mani no kwang ma boni pusi jak nai tongo ba aboni meaning abono seng wansok layana padi matang jak mani mai no pila sekan seng abono sitai matang jak mani ya kaba phiok jak mani abo jotono ekoino meaning Jisu cross sakawo tui saklai kya te hakoni thangai pasaka abo bai dema engka abono bujimane bonno matang jak mani oro seng bono kaisa seng marewi wansok layana bilaskan phiok jakha eba jeni sumso nakar jak baikya Jisu cross o thuima bai tamangka bo thui cross sakawo thui saklai bo thuima bai jeni sumso nakar jakha eba जों morkini aroni yokha yakaba जों phiok jakha diamno जों bible जों borborno naikangke Luke chapter 1 bonaikenugo Ephesians chapter 1 Colossians chapter 1 arogo naike जों nugo nge sumsok nakar jakha abono tin जों pilas kan one sok lainai Epis chapter 1 verse 7 Orot Mahisa ang poriwana tamni hingke Kristoni thuyni jarei जों phiok jakha tamni hingba chini sumsok nakar jakha kaitor busuk se khairogui tong abo baino bo जोंनो asuk belai ke khairokha bo sima nukma bai oro जों nugo bo Kristoni thuyni jarei जों phiok jakha bo Calvary cross o thui saklai mabai जों phiok jakha tak sengmang kasawo boroni जों phiok jakha morkewo thangna tongmani aroni जों yokha tamani ba tabuk sumsok nakar jakha sumsok gnang rok hingke boro morkewo sogwinai bustungjak mani yagulo morkewo khiklaiwi soknani bagai khati jagui tongo phiaba tabuk जों je boni thui saklai mabai जों aroni katekha aroni yokha and hai Colossians chapter 1 13 by 14 ang porwana bo जोंनो mnak mani yakni phiokha hake bini khajani sajlani hawo kaham krungkhe tubukha bini thuyni jareise जों phiok jago abo tamo himale chini sumsok nakar jago haini hai जों oronugo जों phiok jak boni thuyni jareise जों phiok jago bo thui saklai mabai tabuk जों phiok jakha haini hai morkeni aroni जों yokha abo tuma himale sumsok nakar jak mabai जों chini sumsok nakar jakha je sumsok krei aro boro morkewo sokna nangya phiaba je sumsok nang boro morkewo soknai je jottono sangsaro sumsok nang phiaba Jisuno poitok khlainai borok ke bo boni sumsok nakar jak hen bagai bo kaitoni buskango sumsok gnak tei romjak liya gete kaisa salvation ni meaning ke जों tuma no muthang jak khlaikya yakaba
mol brum brum ni bagai seng muthang zakha rok na Bible verse ko ang tora woni rok ulo pori ni mana koikta seng tabok pori layana Hebrew chapter 9 verse 12 Kristo rini taon bising tui thangai ok khotol kathar kugo waishabai no hawi pro bo pun buthui botlang ya dega buthui botlang ya tamuke bo bini sakni thui setlang siwo hake jengno mothang plaikya jeng smai kasango naikha kenugo kaitor Israel rokno nakarna bagai rini sengjak nowo English bank tabernacle ni hono aro kathar kub jagawo habai borok mal matani thui khorowi rogoni nang goma haikene borok ni bisani sumso nakar jago phiaba tabok jeng nugo smai katalo jisu phaiwi bo boni puni ba mui mal matani thini jagawo boni thino sibo saklaiye khorowi kaitono khushi khlai gabok hani bagai ortomaisa hake jengno mothang phlaikya kaitor borok ni sungso no bo tumanai bo bus boni kerong ngote bo jekona bus mathumnai jemon bo sungsok no bo tongromaya boni logebo phiaba jisuni thui bai bo jini sungsok no suwi rokha geseng no mothang phlaikya ke jeng Hebrew chapter 5 verse 9 nugo ang porwana bo rung sukha ke bo bini kok khananai rokno mothang phlainai ngui phaikya bo bini kok khananai rokno mothang phlainai ngui phaikya seba Jesus Christo ke John chapter 10 verse 28 ang borok no mothang phlai wo borok te komor phlaigla pia khorok sapano borok no ani yakni segitlang maya obosung nugo ke John chapter 10 verse 28 mane mol brum brum ni bagai bosung no borok no mothang phlaikya jebono poito phlainai rok no borok kaitor nakarka John chapter 3 verse 16 oboto jeng jotono saimana olobo haini hai okog no sawo mothang jak phlaimani kok tamni hingba kaitor sungsa no asuk hamjak mani bagai bini songdari sajla no rohorka bini sajla no poito phlainai borok bo komor yawi mothang jak phlaiui manna tuike kaitor bono rohorka mothang jak phlai manna tuike tomoni bagai Jesus Christo o sungsaro pai tomoni bagai Jesus Christo Calvary cross o thui saklaikya tomoni bagai Calvary cross bo thuinani nangka jengno mothang jak phlai manna bagai hai bagai sebo Calvary cross o thui payo ke tabo boni thui ni jarei jeng mothang jak phlaikya je bono poito phlainai borok mol brum ni bagai mothang jak phlaikya srapsani bagai mol brum brum ni bagai ke hani hai 1 John chapter 5 verse 11 of jengnugo hake omono o sakki mani kaitor jengno mothang phlaikya pia abo bini sajlani thani se tongo oro hani hai jengnugo kaitor jengno mothang phlaikya bo kaitor jengno srapsani bagia mol brum brum bagai mothang phlaikya mane tei pai phlai liya dikaisa abo ni salvation ni meaning ba mothang jak mani abo ni meaning asai ketal engkha kabang borok asai ketal temabu bahike asai ketal engnai bono busia ke waisa pro nirok naikana ke asai ketal engkha abo ni meaning ikoina jeng bila Peter ro naikhe kenugo Jacob naikhe nugo Tiro naikhe nugo aro asai ketal engkha ebake ketal langma manka ketal ke asai kya ba langma ketal manka omai jeng nugo ke pila Peter ek ni teiso ang poribana
norok kaitoni tongplainai kok ketangbai asai pika hake norok ni pa thiblang ya bo ungka thanglang se oro jungnugo kaitoni tongplainai kok ketangbai asai pika mare norok jisu ni kaitoni kok no khnawi jisu no yasagui boni nakar mani bo thimani no busiwi bono yasa khake nero asai kha asai pika asai ketal ungka hamoniko Jakob ekni atharo bini bebak snam marok ni bere jeng thai skang bthai hai ungna bagis bo bini muchungtei kubui ni kok ni bisingtei jengno asai rekha aro wahani hai jengnogo kubui ni kok ni bisingtei jengno asai rekha mane boni kok thai bai kabang bo boni kok thai kabang borok omai ke sawo bible no karibu kabang ma thepawo kabang ma kaitor thepai mana piaba sung bible no ko phunukjak manigo koisana o boy bible o koisana ta thepateng teibo je sujak tongmana koisana khagitana theng khagitaro theng nei sung no piaba tabuk sung no ko kabang ma borok rok no dalok mani bible o dalok mani kaitor bajeko khaimao nei sawo piaba kaitoni kok thai ni bisingtei simisi jeng kubui no siwi mana ga abo baise jeng asai ketalbo ngai mana it bo jengno muthangkha jeng sak bai thang samung kaham khlaima bai bo muthangya bo maya chama bai jengno susawi muthango a susama bisingtei phola kethar jengno ketal ke asai rui borok ketal khlaio geseng ortuma sengno jeng sak bai thang samung kaham khlaima bai mutangjagi meya piaba boni khariok ma bai bo maya sama bai se jeng sini sumso susa jako phola kethar jengno ketal ke asai rui borok ketal khlaio phola kethar jengno asai ketal khlaio jeng borok ketal hani bagai jeng tabo asai ketal mane jeng kubui jeng phola ketal ungkha kethui tongmani phola kethui tongmani tabo asai kya kethang ungkha ngakeba borok kaham ungkha omo ekoi meaning ta bible o amhai o kokno busawo pari sing ayana Roman chapter 3 beba borok no sum sok khlaikya hakesung sajak kaitor bai haksal ungkha piaba kaitor hai no khairok ma bai borok bebak no phiok naisa Kristo Jisu tui kaitor bai kaham hwnui romjak nai oro jeng borok rok jottoni sumsok piaba kaitor jengno kaham hwnui romo Kristo Jisu ni bisingtei Kristo Jisu ni thui bai tabo kaitor bai jeng kaham hwnui romjakha je Jisu no poito khlainai ani bagi Jisu thikya borni sumsok nakar jakha hingga tabo jeng kaitor biskango kaham hwnui romjakha Roman chapter 4 verse 5 okok no sabo samung klaima krei phano a borok tumung no majra gnang no majra krei hnai kaitor no poito khlaikhe bo abo bai poito khlaima bagui no kaitor bono kaham hwnui romo jeng majra gnang phano jeng sitra sumsok bai kuplung phano je sumsok krei kaitor no poito khlaima bai ke kaham hwnui jeng romjagui mano rokok so jeng kaitor bai Jisu Kristo no poito khlaima bai jeng kaitor bai kaham hwnui romjago ngate kaisa obogo ekoi meaning na podre pod keseng mano tekaisa 5 number ongke kaitor ni busa asai ketal ungkha muthangjakha phiokjakha eba kaitor ni busa ungkha abogo ekoi meaning geseng orosung nugo reference John chapter 1 verse 12 Roman chapter 8 verse 15 Galatians 4:6 rogosung nugo parikisi sanai leona o kokno tui bahina tamke bono poito khlai yasak soknai rokno bini mungno poito khlainai rokno bo kaitoni busa ungrekha
bono poito khlainai bono yasak soknai rokno bo boni busa snamkha ba ungrokha जों boni busa ungkha hani bagui जों bono apha kaito hini hono bo sini apha boni जों bo sini kaito lia piaba जों sini apha जोंke boni sajla saj bono poito khlainai rok ba asai ketal ungnai rok boni busa ungkha Romans chapter 8 verse 15 kaito norok no rumani a phola norok no seleng snamui haino hai kirimao kiklaya abo ungyawi phola norok no kaito ni busa se snamo hake phola bai जों kaito no apha ani apha hnei ringui mano itabo जों boni busa ungkha जों no kaito norok no rumani a phola norok no seleng snamui haino hai kirimao kiklaya जों soitani seleng liya जों kaito ni busa Nagatawo kaito no apa ani apa sing honi maka. Haino apa hangkene of course sini apa ingya jebo Jisu Kristo ni tribe susaza bono bo boni busa snamka. Je mo tangjak ro boni busa angka. Je asai ketal ngai ro boni busa angka. Je sungsok nakarjak ro boni busa angka. Tawo boni sing boni busa. Galatians chapter 4 verse 6. Norok kaito ni besarok se abono punukna bagai kaito bini sajlani polano sini bukha bisingo rohorka a pola apa ani apa hnei hono ni oro bahani haisawo sini thani pola kethar no sungno bujiro siro je kaito roka sini apa ikesangke number 6 ke pola kethar no sengman kha ba fola kethal sini bisingo sokphaikya kabangma borok hai hnei wansogo fola kethal manja khangke kri brawo hai ngo ong hai hnei au kubuya bible ni mote je pro sungsok na karjago kaitoni busango ba asai ketal ngo omo hai ingkangke sini thani fola kethal chokpayo haini bagai Paul tmaisa जों ungkha sini busak ungkha fola kethani nokthar fola kethani tongthai nei जों nugo gepadi bono जों sisanali bana Bible ni reference Ephesians chapter 1 verse 13 norok bo haino ungramani norok akok kubui kanawi norok no motangnai akotma kaham no kanawi norok Kristo no poito klaikya hake kaitor boruna hnei kok rumani a phola kethar no norok no rumabai norok no bini borok hnei silbukha oro chungtma जों phola kethar bai silbuja phola kethar sini thani जोंनो rojakha oronjo phola kethar no norok no rumabai mane phola kethar जोंनो rokha sini bisingo phola kethar nge phola kethar bai se जों kaitoni borok nei sijago tmano male जों sini tabok grondi सरकारनि manai ge जों bai ke सरकारनि manai hi sija सरकारनि sil tongnai habla सरकारनि sil tongkhangke mono जों सरकारनि manai hini siu taborongdi ageroko जों सरकारनि musu omaike mabaye nge सरकारनि pungke wakham khanojak sil bujak wakham khanojak mane sil bujak सरकारनि chithi sil bujak nge omahaino जों bahaino phola kaitoni borok mane phola kethar bai जों sil bujak omono proman जों kaitoni borok ke samung chapter 2 verse 38 tamaisa or English version. Then Peter said to them, repent and let every one of you be baptized in the name of Jesus Christ for the remission of sins, and you shall receive the gift of the Holy Spirit. Orob sungnugo phola kethar sinithani yapai haike sungna rokha. Nagati kaisa 2 Corinthians chapter 5 verse 5. Omoni bagai jengno tiar khlainai ke kaitorse
hake boruna hmarok जों mannai hनै sawi manro suk nabagui bo जोंनो phola ketar rekha hani hai singoro nugo phola ketar जोंनो rjakha subano sa Corinthian songno hai nei so Corinthian smia जों Corinthian mothano samane moko tabuk जों kebu ke mothangja phiokja nakarja asai ketal engja kaitoni busa bono phola ketar rjak gen phola ketar makha batreng barnai batreng bar khangke phola ketar makha ba podre pot khlai makha ukogya je asai ketal je kebu ke Kristen boni thane kaitor phola ketar no roiro phola ketar bai silbuiro 2 Corinthians chapter 1 verse 22 tekesa bo jungno bini borok hnei mari bukha phia boruna hmarokno jung mannai hnei sawi manru suk mabai geibo chini khawo phola ketar rekha ge phola ketarni bisingtwino orni mote जों tmanu जों kaitor जोंनो ronai hnei honmani kok romanobo जों khabutharei boidok sao yaros tmaisa bo जोंनो bini borok hnei mari bukha o mari bu mane tmabai phola ketar bai phia boruna hmarokno जों mannai hnei sawi manru suk nabagui bo chini khawo phola ketar rekha ge phola ketar baina जों sawi mano जों khabutarja je kaitor nai mani जों abo mano manai ne John chapter 14 verse 16 ang apano sawana hake bo norokno te khoroksa chubanai rohorona abo no kubuini phola bo norok bai tongplainai bo sungbai tongplainai phola ketar jisu bo sawo bo thangye sanino ang thangmani yagolo te khoroksa norokno chubanai phainai abongkha phola ketar ngen norok bai tongplainai waisa sining sani phaikangke bo tongplai thuyasak jisu Kristo himalaya sak bono tomang mele bo sil bo kri ke mane no जों soba जोंनो प्रमाण ro sinai mane sini witness जों sinai di जों je nakarja जों je kaitoni borok phola ketar se sini sil kaitoni borok hani bagai jisu Kristo nogoro phaya sak jora जों bo himalaya sak jora ngia ke ba जों sungsano yakai sini bu sak sungsaro yakai thaya sak jora sini phola जोंनो phola ketar जों bai baksa tongplayo John 16 verse 13 Pia kubuini phola phai bo norokno lama sowui beba kubui watlangnai bo bini bai kok sagla bo khnamano se sanai pia tamo ungno aborok norokno sanai pia kubuini phola phai bo norokno lama sowui beba kubui watlangnai o phola ketar जोंनो lama kubui watlangnai phola ketar tomani bagai sini bisingno tong जोंनो lama kubui watlangni bagai o sungsarengka sumsobai kepleng soitan जोंनो lama phemlogit langmano lama haya digi sowit phunuk mano hani bagai phola ketar जोंनो lama kubui watlangmani bagai sini thani tongo 1 Corinthians chapter 6 verse 19 norok sawi manya de norok ni besak engka norok ni bisingo tongnai phola ketarni nokta a phola kaitor bai rejak mase norok te sak nilia norok kaitoni se phola ketarni noktar engge phola ketarni noktar जों kaitor tomani जोंनो ro boni borok nei sini jakani bagai gate sini besak obo sini lia kaitoni tongthai kaitoni noktar se engka 7 phola kethei tongmani kethang ungphika sini phola adam sumsok khlaipro sini phola theikya gejepro jisuno poito khlaio kaitoni kokthai bai sini phola haini hai kethang ungphika kamo omobu ekoi ko sini phola kethang sakha thang saphika bu honai mano kitabo mothang zakha phiok zakha nakar zakha asai ketal engkha kaitoni busa engkha kaitor bai kaham nei rom zakha sini thani phola ketarni nokthar engkha ba phola ketar tongphaikya taboke phola kethei kethang ungphika phola kethei tongmani mothang kethang ungphika ba mothang zakha
Ephesians chapter 2 verse 1. Kok khnaya mabai pia sumsok khlai mabai noro age kaitoni mokolo kuthise ine jero जों ageni kaitoni mokolo kuthise piaba Jisu Kristo no poito khlai mabai jini phola kathang biga tamni hinba ane angsla thयै thangmase tabo thangsa phika tabo जों o kot o rungthomano जों nugo cerai koknaya cerai koknaya cerai prodigal sons bo jeprono kipil payo mane kipila hani bakau wansoko kipil payo bufa haini sawo ok cela ausrai kethi tongmani piawa tabo kethang pika tabo omo haino जों bahaino जों kethei tongmani phola kaitobai kakjang kaitoba chaljang piawa jepro repent ngai sumsok nakarjak mano siwi kaito simise lama subrai jisu simise lama ni जों romoi bono yasa khangke जों kaitoni tani kethang pika sini apani tani जों thangsa pika ngetei kaisangke tei bus thungjaglia mane जों bus ni yakni yokha bus paikha eba bus paikha bus thungjaglia bus kotoni yakni yokha tomonole chini bodlawo Jisu Kristo bo chini bodlawo bus thungjak paikha bichar paikha John chapter 5 verse 24 ang poriwana ang norokno soino kubi koksaw ani kokna we ano rohornai no poito plainai borokbo mutangjak plaikha bo bus thungjaglia namoke bo thuinani lama bare thangnani lamawo sophaikha aro jungnugo srai ke mutangjak plaikha te bus thungjaglia mane no bus paikha hani bagi te bus thungjaglia chini botlawo Jisu Kristo no chini sumsokni botla bus thumi paikha Treba apa kaito tabo bus paikha gete bus thungjaglia hani bagi जों bus thumjaknani chini sumsok जों tabo busung saro sumsok tongkho piaba usumsok ni bus paikha hani bagi no Jisu Kristo na karmani no je kubi ke Simon nai baro botei kirilia tamane male bus thumjak paikha bus paikha tei tamane kirisnai tabo nung buino rang ro thai 1 lakh rang ro thai romalia je mokhang nukjabone kiri dong aibon tabo nini bodlawo tei khoroksa roirikha ni dada phano nini bupa yong phano nini baba phano roirikha nung abos romani nung sajakha nung sikha tei kirina nangsi sanghaga roiro khaplan bodlawo ani baba ani dada roiro khaple ani kaka roiro khaple nung kirina nung la khaka pate uina buskango thangbago piaba sia hangkale nung kiriwi tongnai ketabo bible sungo sawa chini bodlawo Jisu Kristo roiro kha tabo nirok kiriwan nanglia nirok bus thungjaglia nirok thrimani lama no bare thangmani lama sophaikha age kthei lama o la roi tongmani tabo abono bare tei kaisa lama o sophaikha separok Jisu no poito khlainai rok tei bus thungjaglia Exodus o jungnugo aboni mari ba abono sulhowi ang porwana ha Egypt ni borok no butharpro norok tongmani nokni a thri rokhe norok ni bakai mari ingnai ang thino nuke norok no lai thangnai te ang ha Egypt no suprak pro mungsa derama rok norok ni thani phaigla obosung jokno saimana jepro Israel rok Egypt ni okhari phainani pro kaito dagekha nerok thui dogaro meratane merani thino dogaro fuldi nge a thino nukhangke ang je Egypt ni bebak borok ni busa akrano butharnai mal mata thing bebak okrano butharnai busa okra ma thinai piaba je jagabo je no thui pujak nugo ano ke ang habia abono lai thangnai abono bari thangnai nisa nge Israel ro borok thui pulka
이게 이제 트이 폴란이 나와 합리야. 이게 어머 하이너 증거 지수 크리스토의 트이 보자. 이게 증거 바리 장. 만에 제프로 부스투모 승선어 부스투모 따복 증거 부스툼리야 때문에 말래 트이 보자. 제 트이 보자 그러니 부스파이카. bon bot lawo tabu mera triba hai mera no butari tri fulka borok ni bus ni borok ni bot lawo mera triya nangka om haino chini bot lawo jisu Kristo triya Isaiah 44 verse 22 ang nini chaya rokno bebag no chumui haike te nini sum sok rokno siari haike hui kiwika nang ani thani kipildi tamni hinke ang no piyokka orosawo ang no piyokka 비역나이 오거기야 비역하 다보 기필데 ang 비역하와 네로 기필시디 세바카이토니 타네 기필이 페마 제 비역작마노 스라이게 시다이 그만에 말해 시야만에는 카이토니 부스강 바사와니 기리승사 정 히브루 오노구 히브루 10 verse 31 그탕 apply 그탕 카이토니 부스강고 바사는레 벨레 기리마 승사 Isaiah 43 verse 25 ang nobo ang saksa ni bagino ni bebag saya no hui kibika ni bebag sumsogro no muito klaigla ni sumsogro no te muito klailia hui dola kibirola suirola ni sa ngete bo si sao sumsogro no te muito kulia tamane bo muito kulia anke bus bukrike number 9 jugno hawo hawiman kha hawo ekoi ko hawo ni reference ng nalewona sengke jugno hani borok ngkha tau Filipino Paul tumaisa sengke Philippian motharok no sengke jugno hani borok ngkha sebaro je sumsok nakarja je mothangja je kaiton busangja je asai katal ngja boro jugno hani borok ngkha Cuman le kaitor sini kaitor jugno hani tei sing osung sanilia sing jugno hani borok serapsa osung sara tongnai piaba sing osung sanilia jugno hani nantos nambaro kaitoni khairak mano sing mankha ba kaitoni khairak mano mankha Ephesians chapter 2 verse 5 hake kok khnaya ngai sing bini mokolo kuthei ngai tongpro bo jungno Kristo bai baksa kuthangkha muthangkha kaitor khairak ma bai se norok muthangjago jung kaitoni khairak ma mankha kaitoni khairak ma manma bai no jung muthangjago ti to bahai ni sawo bebag borok rok mutangjak thung hnoi kaitor khairok mano phunukha kaitor khairok mano phunukha bahai ke Jisu Kristo no Calvary cross o khasiwi theiwi sini bagai theiwi jungno muthangma bai boni khairok mano jungno phunukha teu khairok mano jungno yasakdi jungno nadi ni jungno ro baro 11 number Kristo니 함즈크다. 이렇게 봐. 그이나 크다. 함즈크다. 나 함즈크다. 바이블로 사워. 정 무탕자카, 나카르자카, 수사자카, 비역자카, 아사이크다. 칸테. 그 바이블로 때 사워. 정 크리스토니 함즈크다. 니 사워. 뭐 에코이미니. 가리 레퍼런스 날리바는 카이토르 하이케노 안 노록니 바그이 카수고 노록군카 브르시클라 그타르하이 borok koroksa bai bono kaina hunai angkok sungmani a borok ungka Kristo motha sung muthangja kamane no motha angka kaitoni kina ketal nia keba hamzu ketal nge boni hamzu ketal no bo solsanani painai jeng boni hamzu ketal angka paitak ni birman kaisni ตึกไทยสเนกบเลิงริจักสวารีครอกสเน
khoroksni bere khoroksa ani thani phai hai hini saka phaidi angnono mera busani bihik a hamzuk katalno punugona naidero busung nugo hamzuk katal जों जिसु ख्रिस्टनि बिहि जे आसाय कतालंके bo ख्रिस्टनि हामजो कताल ges bo जोंनो हामजो कताल स्नामनानै बागै बनि कालबारि क्रसआव थैखे हानि बागै एफिसियन रोगो जों परेखे तेबो एफिसियन chapter 5 रोगो परेखे जों तेबो नु गेते के सांके काइतोनि नोकथा जों काइतोनि नोकथा रोंखा अबनो तेबो किसे साका नरक साविमानि दे नरक उनखा काइतोनि नोकथा जों काइतोनि नोकथा उनखा जोंके काइतोनि नोकथा 14 ख्रिस्टनि बेसाद ते बेदेक बुप्रा जे बरो आसाय कताल उनजा मोथांजा बरो ख्रिस्टनि बेसाद जोंके बेदेक बुप्रा ख्रिस्टनि बेसाद नाबो मोथा ख्रिस्टनके बख्रो नगे इंडिविजुअली ख्रिस्टियन रोंके बनि बेदेक बुप्रा nakadi number kaisa karjaka orot 13 singoniko ke bible sung kmaisa chini jotoni besagono bedek bupra kabang matongo a bedek bupra rokni jani ja samung tong bayo abo haino jungbo kabang ma phano kristo bai thansa ngmani bagai jung besak kaisa hake besak kaisa ni bedek bupra ngai jung jotono koronglaijak se jung jotono bedek bupra Kristen jodono bedek bupra motha angke kaitoni besak Kristoni besak Kristonke bokro Ephesiano bo okom sawo ang porbono besak no naislenai khoroksa phano grei abo ngyawi bo abono saro bo khanro bo naiwo nugo abo haikeno Kristo motha no bo khlayo tamni hunke जों बिनि बेसाकनि से बिनि बाहानते बेक्रें रकनि जों काइतोनि बेसाक मोथांके काइतोनि बेसाक जे ख्रिस्टनके बख्रक और Colossians chapter 1 verse 18 सावो बो उनका बिनि बेसाक मोथानि बख्रक ख्रिस्टन का मोथानि बख्रक बेबगनि बख्रक नगे जोंके बेदें बुप्रा ओमहाय ख्रिस्टान रो बेसाक te bedek tawo bedek bupra baksaba yak baksaba yakung baksaba yaksei baksaba bukung khungzu piaba Kristo engka bokrok gesengka bedek bupra engka bedek motha engka besar Sebagai John chapter 15 verse 5 ke temasya I am the vine, you are the branches. If a man remain in me and I in him, he will bear much fruit. Apart from me, you can do nothing. Jengka bedek bupra. Angka anggur bupang nirok engka bedek. Anggur bedek bupang ngo kepazagya abo butai themiya. Ano karai nirok mengsep nklaimiya. Je जों Kristen ro mothawo gadali tongon nango mothabai krengi tongon nango tumamre mothawo no Jisu Kristo motha mane no motha tabu ne mungai keni ketha kuthong laikan ke arna angtongo ni Jisu ta obono motha je motha no karike जों omohai Kristen ro mothabai krengi tongkangke Belena naitho yaksi besak bai yak bai nangi tongha ke belai kena naitho piaba besak ni kakha mane kiri sungsa yak bahaina besak ni kakha mane kiri sungsa khungju bahaina besak ni tasojak nge tumang nai kiri sungsa mokol tiklaijak nge tumang nai kiri sungsa hayada Kristen bahaina mothabai
Kerenglia, Ongkarjak, kena bokiri sengsa, enggak. Jengka, mot bedek bupra, Kristong kabokrok, ke motha engka boni besar. Colossians chapter 2 verse 19. Bo Kristo bokrok no ke romlia, Kristo bai se besar kling rakai jora bai jora, krap sake nang lewi kaitor nai mahaino toruruko. Besago nangai bedek tongkang kaise, manai chamung mano toro kepai tongkang kaise, yang bahaya kepai tongkang kaise, besago kepai tongkang kaise pan mano Krishok payo toro logo kerak bidang. Jadi kaisa ke jeng kaito ni osai ingka. Kaito ni osai mana no kaitor bai mana kaito ni samung tangai osai roka semai kasamo sengnugo kaitor bai berza boni samung no klaina ni bagai especially bono jepro yaparo baroko aprongka osai ro baroko ge barok mana ingka borok ni temanai borok bai kaito ni kacaro samung klainai halok bawi ronai aboni samung klainai rongka osai getabo sengsani borok no sengsani borok bai kaito ni kacaro samung tangai ingka seng Kristen rok kebuke Kristen rok teman mele seng kopi diangke kaito ni borok bus tumjat nai kaitor bai halok bawi ronai ingka seng ge omono kaito ni osai Peter rohai ni sawa angporunai norok ke congjak bosong norok bugrani ocairo norok dofa ketar norok kaitor ni sak ni bororo norok kaitor ni wanama singsa samung rokno pirna bagai congjak ka bono norok no manak mani ongkori ani nai thok singsa sawo phaidi hnei ringo orosung temanu norok bugrani ocairo getma tekis tolawo kaitor ni wanama singsa samung rokno pirna bagai congjak ka jeng kaito ni osai ge kaito ni kok wanama sengsa kothma kahamno pirnani chongja phunukjak mani obahai ni sawo hake sengno bini bupa kaito ni samang khlai rna bagai bo sengno bugra bosong ni osai khlai kya boni kothma kahamno pirnani bagai sengno osai snamka tabo kebu ke asai katang injak borok se kothma kahamno buino piriman kaitor nai matei khlaika nibo honai mano jeng mathai satni 21 ni simi teijora porini khnuko je kaitor ni musung tei khlainai borok bose chukna hawa hapnai ano subrai honai borok jotno chukna hawa habi meya piaba ani nai matei khlainai borok se nge jeng muthangjaka phiyogjaka manena kaitor nai matei khlaikha jadi sengawni Bible verse nai mana subrai nai ro borok bebak no kaitor ni habi man glak tamoke chukno hane apani musung tei tongnai rok simi se habi manana chukno hane apani musung tei mane jeng kaitor ni musung mana khlaikha kaitor ni musung mana jeng khlaikha kaitor nai matei jeng khlaikha poitok khlaiman jono tmaisa sajlano nugui poitok khlainai ro muthangjak khlaitheng hnei se apa musung jago hake paithakni salo ang borokno muthangui tisanai English oke sawo English oke teibo mane khana thok ba busi mani klai my father will is that everyone who looks to the son and believes in him shall have eternal life or tuma sungno omono apa kaito ni muchuk mani tuma joto borokno sajlano nugui poito khlai molbrung ni langma mantheng ose apa kaito ni muchung mani getsma jeng bono poito khlai kya keno jeng bono musung mano khlai kya
bo naimani no जों खालायखाया जे हनैमानो bo musukmano जों खालायखाया bo naimani no खालायखाया देखैसा Hebrew chapter 10 verse 7 앞으로 ang hai hनै saka o kaito ang orosi 가ts의 gerong bijabo ani kokmung seijakma hai nini musung tei samung khlaina bagui ang orose tongo bisa nini musung mano khlainani bagui ang orose tongo जों o sengsaro tongmaningka boni musung mani tei tongo tei kaisa musung mani tuma puilaska muthangjak bagui muthangjak mani ya golongke bai muthangjak ya khorokno boni thani tobwani ba kwikai tano sia khorokka kthini lamao thangui dong borokno kathangni lamao thangmani lamao toipinani obono kaitor chungno khlaironani musungjago Mathai 26:39 bote kisha buskango thangui hawo bongklai hai hnei suri sanka apa mankeba okurino ani oroni nordi omobo ani musung tuya nini musung tuyno untan Jisu Kristo ni je sagbo bo kaitoni musung mani no khlai ka osung sara tongpro tumne mole bo borok munisho ngai asai phema bai kruso thinani kirijaka hani bagai bo sawo okurino norsi norma kheba piaba nini musung tuyngta tei kaisa usung sa nugo ang ani musuk mano khlainani bagiya kaitoni musung mano khlainani bagi se phayo mane apani musung mano khlainani bagi se phayo ge sungbo o sungsaro kathang tongmani tabok sung boni borok boni sil buja boni ochai bokrok boni ochai snamja asai katal unja muthangja boni busa sung boni musung mano khlainani bagi se o sungsaro sung tongo John chapter 6 tamni hunke ano rohornaini musung tui samung khlainai hnei se ang sukno hani ongkhorui phayo Jisu o koksa gasungbo o sungsara kathang tongmani subrai Jisu ni musung mano khlainani bagai ketika kaisa kaitor ni hamjak mano busi kha ba kaitor ni hamjak mano serai ke sawi mankha au ekoi mene kaitor chungno hamjak mano omutui ke phunukha bini songdari sajlani bisingtui जों muthangjakma tui ke kaitor bono o sungsaro rohorkha hamjakma ke omotui se जों kaitono hamjago okogya bo se jungno hamjago hake bini sajlano rohoroi jungno sumsokni phiyokna bagui ratharei barok jaknani bono rohorkha jungno hamjakma bai chini bodlao bo theipaikya get bo theima bai sabok jung serai ke sikha busuk jungno hamjak bo phunugui rokha bo se jungno hamjagrao ge bono jungno hamjagrao hani bagai boni hamjak mano manai borok bo bono hamjagui mano जों sumsok ngai klai tongpro bo jungno bini hamjak mano phunukha Roman chapter 5 verse 8 tamoke kaitor jungno busuk se hamjak abo bo jungno phunukha tamne hunke जों sumsok gnang ngai tongpro Kristo chini bagai theikya जों sumsok gnang ngai tongpro je chini bagai thiyo hawaino boni hamjak mani proman no jungno rokha ngete kaisa paithago hongke dugar keseptui hapkha ba habuimankha bo जों homima mathayo tumaisa dugar keseptui habdi tamni hunke morke lamani dugar ungkha kuar lama bo kotor hake borok kabang mano abotui himo thangnani lamani dugar ungkha kesep lama bo kutuk hake kisa borok rok no abono sawi mano ke dugar keseptui se habdi ni kaitos o dugar kesep tamo bongkha kabang ma o sungsaro tongo soidan bai lama temanai thoke jagui oino lama tuitlangjak ke dugar keseptui habkha kaitor no mankha kaitor lama phunukmatui habui mankha
okok. John chapter 14 verse 6 Jisu bono hai hni saka ang no lama ang no kubui ang no langma ani bisingti phayake khorok sano phano apani aro phai maria Jisu Kristo simise lama. John chapter 10 verse 9 abo kok no sawo ang no duglam ani tui hapaine borok bo bose mothangjaknai bo bising go ma hapnai phataro ma thangnai hake sulabo mangnai. Kedugar kesep tui जों habui manka. Haini hai जों dini busuk 19 od naikya mothangjakmani meaning ekoi meaning ang mothangjakha nakarjakha kaitoni khairok mano manka asai ketal engka kaitoni hamjak mano sai manka ang boni busa engka ani pola kathani nokhar engka ba podre po Bible sungnuko abongka ekoino ang kaitoni busa engka abo jotono ayang yaka iyang podre po kaitor mothangmani ba bo khairok mani bo sungno hamjagui sini sungsok no nakarmani abo sung tini meaning naikya angke nirok Bible pore pro nirok podre porken nugui mana haikono abo ekoi meaning जों स्राय स्राय के बुजिमानो नि बागै काइतो ayang iyang ke podre porke जों फुनुगुइ रावो जों स्राय स्राय के बुजिमानो नि बागै angke nirok je pro mo hainugo nirok ane o kokno स्राय स्राय ingmano ni bag ingmanai ka ni ang poito klai angke padi surinai sukno hawo tongnai supra Jisu nono ojora hambai rawo nungsungno nini kokthai podre po tongmani no nungsungno srai srai ke khai romani bagai tebo sung pore pro sung sini phanbai busi meya ani bagai nini phanbai nini phola ni phanbai sung busi mano ani bagai kaito tini srai srai khai manan khai roma bagai no hambai nungsungno subadi buskang ni salo tebo nini kokthai roma surung manan bagai ani hai nin thani yapore bogra Jisu nung baisa apa kaitan thani surisa hambai jatono orang pairus nai